kita sudah pagi hari. Kita ketemu lagi di channel YouTube saya. Yeay! 난 너 안 밀어! 유나, 내 말을 들어. Dan pada pagi hari ini kita akan membahas Herbakov versus OP Sari. Woo! Tahukah itu apa yang dibentuk yang sebut obat batuk pertama di Indonesia? Yang pertama, Herbakov adalah obat batuk herbal modern, bekerja cepat dan pasti. Obat batuk itu yang digemari di seluruh Indonesia. Mau ke cara itu? Langsung saja lihat videonya. Sebelum keadaan memburuk, cepat ambil Herbakov. Obat batuk herbal modern bekerja cepat dan pasti. Bukan cuma herbal, ini Herbakov. Itu Herbakov. Herbakov tahu kan apa? Herbakov itu obat batuk herbal modern yang dipilih seluruh Indonesia. Tidak menyebabkan ngantuk. Kalau udah begitu, jadinya wah, hebat banget. Sungguh ya. Nah, kalau Herbakov itu
Itu obat batuk herbal kayak OBH, OBH modern. Christina. Sekarang yang kedua. Ada kedua. Ada Obesari. Obat batuk, sarinya obat batuk yang modern. Pengen kesit seketika. Mau tahu? Lihat videonya. Ini ada. Sendoknya. Obesari, obat batuk dengan bahan alami pilihan. Wah, hehehe. Ye, elah, Obesari itu obat batuk yang disenangi seluruh masyarakat Indonesia, terutama my best friends gitu. Jadi jangan terlalu cemas karena Obesari obat juga obat batuk yang sementara yang sebagai sarinya obat batuk. Tuh. Begitulah kalau obat batuk yang gini cara mengatasi batuk dengan cara benar-benar mengatasi batuk dengan minum obat batuk herbal apa sari ya. Pilih salah satu aja. Kalau kalian nanti batuknya bisa reda. Weh, yeah. Oke, thanks buat melihat video saya hari ini dan jangan lupa subscribe di sini. Subscribe ya. Don't forget to subscribe. Gak usah khawatir, cepat ambil Herbacov. Goyang batu, goyang pakai Obesari, sarinya obat batuk. Thank you. Lihat video hari ini. Thank you very much. It's alright.